kali kalang da anar bok thabre pete goson si chakre pumate chak chilo jong se ho kali pota hok nang salam boriret nang jong boriret pete BJP tum da chak chilo lake asalang tumpang ceng pelote itu reply pinang kok siang ko kebang jilang ta aphan tani li non pen than pin sigeme jong se dang li tum batai si kai pete li tum batai kebang kai po Kardom aprang si NE karbi live kelang arat do anafan kardom na pajerek lo kardom Arnivang tanali tuma phan akenang sot lapen project abierta na kewan pibo mason thot sipini le thot sitami si karbiang long non malom hur kicho dut lapen kahuri sei aputhak isi klardak abierta na kewan pije phansi non neli chisik ponik tango non neli long kedo BJP mate yuba marcha long amepu Jiten Bey ake hai situlo aprang sinani phan kardom pajerlo neli nani phan apor en epin pen ethethini non kedam tang porahut APSLC klembang phu hukum sing teron aboha along BJP workers atum BJP klembang phatum ahem humdi jamsi alang liphan ketherdam ketheng kechok walam ki aputhak sineli alang lipen chingki chithan ponpo lapen APSLC long klembang phu hukum sing teron alang le statement ateng pulotang te alang li phanan chot kali alang li phanareng huke paso chot an kali alang li hema sora phan sita me ache thok tum lok si kang doi palam the sita me alam ki ke klang do lasi labang sa puthak patum hebjong sita me BJP pen dak ame phi ke kai APSLC ame phu jai kathar phan ame phi ke kai asai sita me BJP pen ke deng pon dolo la pen jong silang thudam protang te APSLC atuma hen pen pusita me alang litum Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang phan sita me phi ke kai pon asai deng pon lo la pen women wing na pen youth wing atum sita me alang litum pherang kya me pen labang sa aputhak ning duk chepeklang la pen pin rempon labang sa alam ki aputhak lasi BJP yuba marcha atuma hin pen labang sa aputhak ko PC puji dak nangli phan kar jugang tungke chengsi lalo Ronjit Kramsa pherang kya thengno lam the ke chepeklang kya lang li preng ka chhangdam pusipu suri plikya patang kalang li long ke long ji dokok pusipu la so preng ka chhangdam se ke dam chot pusipu la pen alang li statement ateng pulotang te hukum sing teron salang li phan keteng paprang pusipu lapen hukum sing teron puthulo alang like poisa choram long le kechoram ji kalisi Ronjit Kram sa phan mate BJP workers tuma phan hukum sing teron se ka peram thuji palam theta ke klang dolo asi labang so aputhak nangli hin pen ko PC po BJP yuba morcha hin pen aprang si North East Karbi Life kelang arada teman nelin pen kardom pasirlo nangli nangkar ju alam the nili anparta hala kache phoge katum si chichini pame po nili pudam bubangke banghini alam me banghini papa doet na atum personal alam nili tum wanture ta ali bangan hoga thelong le lalo nili kacheng si ki pudam bubangke hukum sing teron lapen Ronjit Kramsa alam pen si non malam hur chudut pulote litum tum ke pudam thek theret pasitame ke thek si kachikrong lo pot educated si kachikrong lo pot latum bahini alam pen si litum nolam hur chudut lo angko latum phanang ko tum amen nun turet pulote laken hok da leliret po pusineli matha hai asi non bangke pudam la pulotang te patumi ta la son mate banghini personela angbong kache pholam si ha party alam tapale lo ha elitum kaching hon Karbiang Autonomous Council ASEAN Dr. Tuliram Ronghang sar amen tapale lo la soposi patumi ya stame me phike kai la hai ta nilitum dolo mane nilitum le pangcheng le puta kalian ta alang tum si me phita ke kai paprang asi nilitum mangke kai dun nang koklu siang ko kebang jilang ta aphan tani li non pen than pin sigeme jong sedang litum batai si kai betul litum batai kebang kai po si lahai ahin pen lahai alam pen ke tum alam padu unang ne nili kaprek alam pen si patumi tak pu la media thino nili kaning je sitame la Ronjit Kramsa pen la hukum sing teron alam bang ke lan important kali non apor hot bang ke APSLC tum ke matha la pen BJP tum ke matha kupima la hai aputha pen si patumi bange me phita ke kaya hopper bangke halo itum Karbiang Autonomous Council ASEAN Dr. Tuliram Ronghang sar kamatha la pen kaningje ke ilitum tachini lo
New Karbi Anglong. New Karbi Anglong alam si ilitum kacing Dr. Tuliram Hangsar ke kaningje. Sitame APSLC tu mangi antilok. La sedak nili hini isi ideologi teglong lok lo. Dake New Karbi Anglong labangke Karbi Anglong Autonomous Council siam Dr. Tuliram Hangsar ideologi lo. Lapen anti ke lage jai kathar ke Japon APSLC tum anti lok kasi la hini ideologi nili teglong kasi nili isi pen stame koson si latum kaceprek ma labang nili pudam nang kokpo CMSR talks about new Karbi Anglong. New Karbi Anglong in the sense infrastructural development, educational development, sports development, cultural development, maintenance of peace and tranquility, and parta dak penang an kacing thur amo phansi new Karbi Anglong pu new Karbi Anglong kikim la so alam ki pudam dak chebhong chingche ga pin pen ingsam jin pen dak development asai ki klem pen do thip pen ning sivat pen ke doi phansi new Karbi Anglong pudam dili angko pajirmi nang kokpo pudam la pulutang te BJP sorkar bang lo pupen ke education line ta parni sihatan ningje lo education line ta develop lo somartum free textbook free admission kelong pendang lo dak free scholarship di nijut moina suni pen kepanong pon la metric pass tum phan 1000 higher secondary pass tum phan 1250 post graduation ke chali tum phan 2500 lage monthly nikan silong bang ke la metric pass tum phan ke 10000 higher secondary pass tum phan ke 12500 lapen post graduation chali bom phan ke 25,000 lagi nih kan 25,000 lagi nih kan isilo lasi new Karbi Anglong in the field of education development puke lalo la phansi new Karbi Anglong ki kim pudam lapen new Karbi Anglong in the field of infrastructural development dak ilitum theglong lo dak root infrastructure pen danglok itum four line pen itum danglok itum ke theglong dak east west corridor dak asam mala pen dak aruga tinili pen danglok hamret west Karbi Anglong an dak jirikindeng dak khiruni pen danglok jirikindeng an dak nili pen danglok borpung tarapung an dak dokmoka pen danglok rongmongwean lahai ke development lasi lahai labangke asam mala pen itum theglong lo lasi new Karbi Anglong in the sense infrastructural and road development puge lalo lake lahai line lo itum cultural development alam boleh langdam beta itum theglong lo cultural line ta itum chingthur lo taralang solong ta itum chingthur pigan lo pudamla pulutang te non ke Guinness world record ta itum ke itum theglong lo chuning bang ke di lancho tagali Dubai longan ta itum ke halata ke kan paklang amlong lo pulutang te lake tata cultural development lo tata new Karbi Anglong isi ahin le angko si bangke aprang si bangke monsam doning monsam jong si dolo pulutang te lan si chingthurunji tasi monsam itum Karbi Anglong Autonomous Council BJP sorkar bang lo pen ke lahai nani kecar bu bangke itum theglong le aprang purial ang bong kace boycott kecepathi di lahai bang penaan theglong pen khai ang bong kacar bu lahai ke itum penang theglong same BJP sorkar bang lo pen ke lahai same itum Dr. Tuliram Hangsar ke Japon ke mia jok lahai same itum maintain lo as a peace dolo as development same to bom lo sonak thak dak BJP sorkar bang lo pen ke itum an same non bang ke chulong lo sang same ke joy pen silitum long lo tasi lahai ta isi kaching thur lo dorde phophe same bang chongda chutulo bom lo non bang la pusi reng bom lo tasot thak Karbi Anglong ahin kaching thur di lang bule pudang bus same non bang ke har ghar nal har ghar jal lage jal जीवन मिशन पेन adon til same tum lang long lo lata Karbi Anglong kaching thur isi atwar lo lason thak me
Prime Minister Subhagya Yojana pua scheme pen ladak sitame hala aprang ke rong malom karen lele angko lecit pustame meter box ta chuen muwe chuen un mangwe di tamai li tum ke kituk da ra chai de sitame Prime Minister Subhagya Yojana pua scheme penon ke rong tin tak meta li lablo lancho tagali la meter box ta makki joy pencil bang so scheme pen long lutang telata tata new car biang long lata nang dubom lo lason dak thak hitum women empowerment alam yang sili tum jethan bultang te dolo etum non malam latest bang epilo urunodoi hai ke lage non phile de urunodoi sitame etum long lo nimali tum achiklo jon wang jong se sap financially sap long bom bulute la tai si chingthur bom lo mate la son dak thak hala self help group atum phan la nrlm asrlm ben sitame tangka bang pi bom lo la son dak thak hala kitchen la long ke do poson lo la ujala yojana pu scheme pen la free gas connection di la subsidy la sitame pibom lo pulutang te la ta women empowerment lo la sonak ta youth empowerment bang ke nali tunda chini lo job abang ke kadu we phanwaya pachetang la bone la so pachetang la bone po job etum government tum da chini lo kasi owe kimi tum han bang ke awar sai pinang po youth atuman paching tur pulutang te ka son lo सरकार पेनन मांगे पिलो दाक आसाम लोंग ले लांगदाम स्टामेन मांगे आसाम आत्मनिर्भर असम अभियान दे आत्मनिर्भर असम अभियान मन के ओवे किमी तुमहान लाखनी तंका पिपेनन मांगे जादा हिन बुस्तमे पचिंग थुर फस्तमे पिबम लो लासन थाक ला फार्मर्स तुमहान ला कसन लो खेती की क्लेम तुमहान ला तुमहान स्टामेन मांगे PM Kisan Nidhi polam nang litum tar julung thai po bangso scheme pen sinon mangga pibom lo ningkan silong 6000 la anvet pustame asap so ningkan si choring chi chodor chit than ke claim ke dam abar sai same long lo lason thak hala litum theglong lo pata distribution no lom di pata distribution tam aprang ke lahai ta long le timati non mang akki joy pen si pota hai stame ron bom lo pulutang te lada ke kopisi ke chokche dolang ante angko hin bang eli nili tum theklong bang la polo hin bang anti-lock la sepatumi slogan sta menili tum jai ka thar lake anti tribal jai ka thar lake anti development jai ka thar lake anti unity jai ka thar lake anti peace apen jai ka thar lake anti autonomous state putani litum kipu pu litum kaching hon karbenglo autonomous council asiam dr tuliram longhang sar bangke lapu bang new kar biang long alam sikaning je halapu APSLC jai kathara tumang anti alam lok nili SCC pen punang kok polata anti tribal bu biposin nili tum kipu athema ke dam tang ahosili tum chini ada dudu koloni khan bosti long eviction hot doan political party tum stame mission lo pusinang churu lo welcome lo doan organization tum ta mission lo la sona sai ke claim thek eviction ke claim thek mission lo pusinang churu lo welcome lo sita me jai kathar ke japon APSLC tumang hala sutanang ke churudun kya philam lo hala BIL kesa apak senang pi thurong gente BIL kes nang file dun lo sita me la bangso a kes sita me karbi yang lo autonomous council atum si hide der lo la si hala dak lituma dudu koloni khan bosti long ta karbi yang long ri ni karbi yang long along le la si hala tumke eviction nahi puge pubomji sita me hokpet ke la tumi kroi kre lasila tumke anti tribal pustame ni tumke pang theke ladak lo angko alang liphan ni tum anti peace puge pudam tadu anti peace puba alam ngala pulo alang itum ke nohok ta tumke chidon dekhilu akimia asale tum nili tum claim pustame BJP a jonghela akimia sai claim ta la tumke nang chidon thekhe lasila tumke la tumsi arbo bomiti ni tum ka la BJP pen le karbu paprang kali APSLC jai kathara tumsi kache bhongalam stame ar karbu paprang eti asila tumke anti peace pusini litum ke hokdam ancho tagali nilitum anti development putapu athema nilitum ha potale ron tala tum nang pudun hengno ha sang ake jo le ron ta lata chokche pusinang puji ha towar along le four line pen danglok asamala pen le danglok ba rong atok towar le hala dak selam pusitami latumang hengno pukok de la pen la son thak osomar loke pacharli tuma phan jongsi ake joy admission longlok pen ake joy pen scholarship longlok tala ta hingno pukok dia ake joy pen lang longlok
jol jiwan mission pen adon tin da langlong lok BJP pen leklem setame latum la ta heng no pukok lason latum ge di ajat ahin da tum akheng no lok lo nang karbok dun po lason nak thak anti autonomous state putal ni tum latum han jong athema latum ke jong nang pu lan belo anti autonomous state pu ilitum non heta ilitum theklong lo ake hai Omar Singh Tiso dak ilitum ko jinghon MP alang li lam ningje dun lo mission lo autonomous state alang li ningje lo ada kapre ka university alam ta alang ni pulo stame la so ta la ke nang latung welcome kali atung ke atung me chokche pusenang pudun tu asi autonomous state aphanta pudam lap te latum si anti autonomous state pu kenili tum jong athema anti autonomous state tu angko dutulang nili tum angko kijong damang ke atum MOU ka che tok ta latum ke nang krodun chokche pukok MOS 1 MOS 2 ta latum ke chokche pukok hadak weskar beng long itum sit MLA sit chesong sepin pen longlok talata chokche pukok de lason dak thak methang non bang ke budget preparation aja kong long pen itum budget preparation ta kuripom longbom putala chokche pukok asre tum enti puke pang thek bang ladak kan wala mangke lala chok nang liphan churulo nang litu malam the ke chepeklang pon aputhak isi aputhak sineli nang liphan nonangar jointung athema dak nang lipenang nalam kapaklang do posia ason tin bang neli nangar ju etedet po sitame monsam polam the non malam hurke choi idut ke labang so ke chebhong ke chingche ke charbo aputhak posi la purpuran te ke monsam kali do dak itu monsam malam si pudam lo jasamet bang ke kar benglong ke monsam lo polam the sinang li sitame dabido mate nang lita pulo la pen nang litum BJP tu mabangke mon samopthak RDP pek palam thesi pulo te bon sitami jai kathar mate APSL se tu mabangke mon sam aning dog be mate aning hang he pusipu asin non nang liphan karjukang tungalam thela pu henno BJP agunda tum APSLC a leaders atum long dam si alang lituma phan ka tengkheng dam la pen alang lituma phan ke theng ke chok dam ti la ke lam ki mikali pusi kipu la ke nili kening jalam kali la ke APSLC atum Perangkia mi kang ni hut la pen along a melong sita melang litum la bang sok thak paklang dokok jong si la so ateng la bang sa koi ateng protang te BJP atum la mon sama kalidet lo la pen rara tuma bangke mon sam komat tuma joini si kar benglong akahuri isei verma mon sam bi posi avedet la adai komat lo posi penangan atum kachini kang tung ta dokok lo made confuse ason si dokok lo asi lasok puthak nangli tuma phan BJP gunda tum si kebang si kaita ke theng ke chok aning ke hang la pen siam tulidam rong hang ke thong kene nokbe fitness gym la bang ke ka theng ka chok je phan sila so a gym ke ka khulisi alang li tuma phan ka pangring pon ta koi dokok nangli tuma phan la so teng te mon sam konat lo kupila puji nande kali nili am heta asap ke ningje lo komane pupu personal alam ben si pupu jong thuret de party phana jong thuret CM sar phana jong thuret ason se non mai klang rok mate ase ke am he nangli puthulo non la pena prang polam nili la ameta ke chenghusi pulo la bang ke nili pudaming tungte same BJP सरकार bang lupu pen ke lason khai angbong class la puson nili theklong le de tame ke damtang apor hut kapre ka party pen sarkar chari bom hut itum theklong lo lai tadi penangan khai angbong kachar but adolo hemrit me ka chikai chewang long le sedam long le sona do di tame BJP sarkar bang lupu pen lason ke ave angko nili kachiniat teng pulutang te BJP ke pangcheng ke kali de BJP pen pangcheng che komane tumjong se pangcheng lo te la bang reply bang nang ko kati la phanchot stame latum bahini yang bong personal alam pen li pudam taing tung telo athema latum joine pen tum along ri papi la anse confine ji bang ni ta ningang he salam alang litum banghini alam lake political party alam kali alam thi sinang leke kipuik leke di personal alam lo lake politics song wanang ne lake la rada chatai long wanang ne lake tangte nangli phan ke pajutsi alam the lalo nangli pamupen eson alam the kiputado jongsi APSLC atum komane personal alam pen jongsi politicalize jongsi claim that mate politics patu i pulotang te batai si jong selang nitum mepi kai pulotang te BJP tum batai cap mepi nang kai jipu sipu
kali ahok alam leh athema chortu grop phan ke isi befitting reply ta pinang kok lema kali kalang da arnar bok thabre pete goson si chakre pamate chak chelo jong se ahok kali pot ahok nang salam borier nang jong borier pete bjp tum da chak chelo lake asalang tumpang cheng blote to reply pinang kok ko ta phan chot stame ni litum personal lang bong kache jogun phan litum ninghang he salam chok nang lipan chorolo kebang jilang aporo hut labang so aputhak aja semet bang ke non malom kahui insei pulotang te hukum sing teron ke do abuhalong ronjit kram salapen adi asang ho tuma hem dam si alang li tuma phan ke teng kheng dam po aputhak pena joksi penang an kahuri sai sidolo lapen both parties pusi punang kok po ronjit kram sa sita me labang so puthak law and order along lam hoi pidam lo lapen hukum sing teron an nathu pen sita me lam hoi pidam lo lasi mo kechok chi komat ji mala bang ke court long si insai po law and order chi insai po lasi mo ilitum komat si adai ma komat si keching ma komat si kechok che ma labang ke litum phan apor si ethan po pante nang li sai do suryang bong pen pusita me Bharatiya Janata Party Yuba Morcha alang litum alam the alang litum protikriya pusipula asamis pen ke alang litum hin pen alam the nang cepeklang don thepot churulo nang le para por nang cepi pot nang le pada churulo dak bjp sahem an mang pen lahaya puthak nang ju pot chithan jingki chithan long pot besaho alang li phanda churulo athema alang li sitami alang li long kewang nang ko kabang ke alang litum patumi het sitami BJP pen me phike kai saido lapen APSLC atum sitami youth wing atum ta herang ke ame do pen penang an alang litum sita melam thi chepeklang ponolasi BJP Yuba Morcha tum kopisi pujima po labangso alang tuma aside penta ilitum lam theke chinya kenang sot pu munthi parsik pon selang nilong nang homri lo chorolo la sekebang jelang por hut labangso akisung mate labangso alam ki aputha kon ang dengsi lejima komasi adai ke donma lahi huya berta nang ke pidon je phan bori pon pot ban sita me pini alang li pen ka chingki ke thana ba ke ington pon kokpo kada we phanta kurwang thu dome thakme